Mutuma noritie Ameru kwimenyera na inya onde makarika ja murimo jwa mukingo ja kwoneka kwithirwa jakiongereka bunene ndene ya kaunti ya Meru. Aritie jaja ndene ya cukuru ya Keia na aria akinyitie mubango jwawe jwa kwigika iroto bia aritwa ba. Marion Karugi ni akumurika rugono ruu. Tunakuombea maisha mema, tunakuombea maisha mema. Miriam Cherotich Mutuma, nkatha ya ngavana wa Meru, na ukinyite cukuruni ya primary ya Keia, wadini ya Kangeta, gicione kia ubunge kia Igembe Central, na mubango jwawe jwa utetheria ana ba irasi bia nasari na mathaga ya utetheria kithomo, irio nguu cia kwiria mpio, mauku na mubira. Thank you kwa gavana wetu, His Excellency Reverend Isaac Mutuma, kwa kutupa nafasi na tukuitikia ya kwamba tukuje tushirikiane pamoja nao wazazi na wanakijiji wa Keia, na tuambie Mungu asanti kwa baraka ambayo ametupa ya watoto, na tuwawarm. Mauku jau twaretera twana ni supplementary books, yaani mauku jaria jathomawa kenda ja supplement bi twana turitani na mauku jaria jangi ja in the curriculum. Ana ba thaa ii itukumite msimu jwa mbura, na gukethirwa kwina mpi inyingi mono. So, uria mase aku akinya rimwe abeya na uniform cia mucii, iyo nguo cia mucii, thaa ii barithwa bakiya na burana cia Keia. Uu ndathiririe cukuru e Keia many years ago, na burathithia ruari ntona bubwithitue kuretera twana tu twetu uniform, na mauku jaria aturetera i kintu ikiya. Miriam nauritie Ameru ikaria na kwimenyera na murimo jwa mukingo, gukirikana kaunti ya Meru niyo itongerete ya nthiguruni na namba inene ya murimo juu. Kila mtu ako na uwezo ya kujichunga peke yake, na kila mtu ako na ile jukumu ya kuambia Mungu, umenipa nguvu, ukanipa mwili na ukanipa uwezo ya kufanya ile kitu ambacho mimi mwenyewe kama mwanadamu naweza kuifanya. Wache hiyo jambo, tukaambie tu Mungu atusaidie, ili wakati ambapo tunaweza enda hapo mbele, tusikuwe na hiyo namba ambayo inasema HIV is the most prevalent thing which is affecting us. Wache tukajichunge sisi wenyewe. Tuyukie an initiative, uciathe wengwa, uciaririe wiwe wengwa, uciire atiri, HIV ri, kambati kugwatwa nio, kambati kugwatithia muntu ungi. Kwou twaichunga, twaimenyera twi twingwa, ngwitikia the prevalence kana namba iu ya HIV iketa down na tutithira twi category-ini iu turi thaa iu. Mercy Somba, mwarimu munene wa cukuru iji, naonanitie ukenera ithithia riria kiao, aitariria mithangiko ana baa barakurukira kurumirwa ni mpio mathaa ya rukiri. Ana babaingi baumite informal settlement, ii nture yithira ina ruo sana na mpio, indi nontu bwa kiao kia Mwathani, Her Excellency, the First Lady, akwija buru, kwija kwikira twana twetu, turia tutwingi tutiumba inya ku afford burana. Ya maingi bakeya rukiri bekirite inya nguo iti cia cukuru, mabuo kithumba, lakini Mwathani, on behalf of arimu baku na aciari bonthe ba Kieia, twi turua thank you so much. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Naftali.